Bu, ollè mator. Parcajâ bhâghel. Lakèna empèyan nèka insyaallah ta' kèra alako nè-bânnèyan, kor empèyan tidak menuntut nè-bânnèyan. Ta' iyâ, Ka'? Oh, bhender, bhender. Mon kabbhi bâdâ sè pènta, apa ta' kowat? Atolè ka dhunnyana laènna. Pacar apa dè' kèco? Ta' iyâ. Bhender, bhender, bhender. Jhâ' ro'-noro' jawaban. Lakè'an bhender, Pak. Wah. Jhâ' tuntut. Empèyan mon lakèna alako, kor pas ngoca', "Tèghâl, Ka', makè ollè sakonè'. Sè pentèng sampèyan halal barokah." Dhu napa ma' ro'-toro'a orèng? Jhâ' rèng odi'na empèyan bhâreng bân ghulâ, Bu. Padâ bân èsèram spirtus. Cellep nimsep nyersep ka ro'-berro' tètèt, ro'. Èngghi, kan? Tapè jhâ' rèng kita empèyan panuntut, wa, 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 abâssaghi, ro. Wa, nemmen bhâko cè' bânnya'an nèko, wa. Wa, nemmen bhâko, wa, abâssaghi, ro. Bârâmpa èbu nemmen bhâko, ro. Adâ' nemmen ongghu, adâ' pa' bâto dârâ. Jhâ' orèng la ta' patè kowat alandu, bâgi kowat alandu. Ya, bânnè ollè pèssè. Maso' ka ma' sakè' bi' sokè. Bhender, Pak? Langkong. Ta' langkong, ghi, saporana, ghi, anu, jhâ' rèng mellè bârâs, ghi. Mèsèr kè lakè. Jhâ' mon binèna haram din-raddhin. Kè lakè ndè' temmo potong, ndè'. Mèsèr ghulâ kè ka sampèyan, kè. Saporana, kè ngenten, kè, bâlâ'na bhâi ghulâ. Yè, dingngaghi, yo. Arè ko' yonjhâng ujâ. Mandhâr lancar rejekkèna sampèyan. Mandhâr barokah. Mandhâr lancar kèrèman pottrana sè bânnè pondhuk. Ya, kor padâ rèng matabâr kredit, ngredit. Dan ghulâ pèra' ghun tao ka dalil begini berdasarkan cerita-cerita di kitab itu dan berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan. Sèra onèng ghulâ ko' sapanèka. Kèng mon ca'èpon dhân ghulâ. Orèng bân-bân nè mon terro salamet, la jhâ' buwâng, la jhâ' jhâu dâri duwâ' parkara. Mènabi duwâ' parkara ka'ènto terros èlakonè, insyaallah salamet. Napa, kè? Mon dâri segi ca'-bâca'an, nèka mangkèn ghulâ mator dâri segi ca'-bâca'an nèka, pas marèn dâri segi tèngka. Sèttong, dâri segi ca'-bâca'an nèka bâdâ duwâ'. Dhâddhi bâdâ duwâ' macemma, dâri segi ca'-bâca'an, bân dâri segi tèngka. Dâri segi ca'-bâca'an, ka'ènto bâdâ duwâ'. Napa? Jhâ' kaloppaè dâri shalawat bân istighfar. "وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون." Allah semata-mata sekali-kali tidak akan pernah memberikan azab kepada mereka selama kamu masih berada pada mereka. Muhammad, Allah ta' kèra aberri' adzab, Muhammad, ka sahabat bhâi salama bâ'na jârèya ghi' bâdâ. Nèka ca'èpon manabi dhâbuna ulama, salama Nabi Muhammad ghi' bâdâ sowarghâna, berarti lambâ' nèka pon. Mangkèn berarti tidak berlaku, kowa. Tapi Fudail bin Iyad, Asy-Syaikh Fudail bin Iyad, ulama kenamaan, menjelaskan, berlaku sampai sekarang. Artinya apa? Allah sekali-kali tidak akan memberikan azab kepada manusia selama nama Nabi Muhammad, cinta kepada Nabi Muhammad, tetap terpatri dalam hati manusia sampai kapan pun. Ta' kèra èadzab bân Allah. Buktèna, orèng sè lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, "جسد تمكن حب أحمد في قلبه، تالله أن الأرض لا تبليه." Bhâdhân sè atèna ka'dinto bâdâ cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi, tallahi, demi Allah, أن الأرض لا تبليه, songghuna bhumè ta' kèra bângal maancor bhâdhân panèka dâlem kobhur. Nomor dua, istighfar. Maos istighfar. Dhâddhi, dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto maos istighfar. Lastarè maos shalawat, maos istighfar. Aponapa ma' maos istighfar, Muslim? Backlink. Backlink rowa. Dhâddhi, mon punya noda di itu, backlink. Sa, sa, sa. Deterjen. Lagi. Pokokna apa bhâi, nah, pokokna. Pas ghi' bherrâ', pas bi' sampèyan istighfarin. Tadâ' dusana ghi' maca istighfar, berarti ghi' bherri' pengharum. Ro'om, bah. Allahu Akbar. Terakhir. Wah, bahas apa polè? Wah, la marè bâcaan duwâ', la marè istighfar bân sholawat. Jadi dhâri kalakowanna. Berbentuk kelakuan ponapa sè bisa bâ'-abâ'ân ka'dinto masalamet? Kaulâ matora ka sè hadir. Rata-rata ka'dinto nèng è dâlem keterangan-keterangan nèng kitab-kitab, pas nèng hadis dan jhughân. Ka'dinto rata-rata sè bânnya' salamet nèng dâlem kobhur bân nèng akhèrat, èngghi ka'dinto ghâtè abhânto orèng. Bhâghus dhâri tenaga maupun dhâri obâng. Otang. Cè' biyasana otang, ro, ngara. Apa, Cè'? Oh, oca'. Enjâ', bânnè. Sala. Obâng. Pèssè. Sedekah. Sekali lagi, abdhina meneliti, sedekah nèka sè palèng ikhlas, bunyi bubân molod. Ikhlas. Dhâri ikhlas sampè' bâdâ tolèsan, "Tidak menerima sumbangan berbentuk apapun kecuali doa."